Me voy a inspirar en ella para hacer ciertos ruidos a la auscultación en pediatría, ya que creo que soy más o menos bueno imitando sonidos. ¿Cómo suena la respiración normal en los niños cuando le pones el estetoscopio? Yo lo escucho así. Ningún ruido agregado, ese es el murmullo vesicular. Ahora, ¿cómo suena cuando tiene crepitantes? Podría ser neumonía o obstrucción bronquial, ¿no? ¿Cómo suena cuando tiene sibilancias? Ya, o sea, obstrucción bronquial o asma, una crisis de asma, ¿no? A la expiración o a la inspiración también. ¿Cómo suena cuando tiene roncus o ruidos transmitidos de la vía aérea superior? Ya, o sea, abajo no tiene nada en los pulmones, pero el moco de acá arriba le hace sonar abajo. Bueno, esos son los 4 ruidos más comunes que le vas a ocultar a un niño en pediatría.